Mob siab tshaj thaum kuv tus hluas nkauj xib fwb muab deev. Nyob li zaj ntawm no kuj yog muab los ntawm tus txiv hlob Zoov Leej, nws nyob rau sab xeev Xiav Khuam. Nws kuj tau xa nws zaj me neej neeg no los rau kuv tus ua kwv tham, nws kuj hais tias thov kom kuv tus ua kwv muab tham rau peb sawv daws ntiaj tog qaum pes ntiaj teb sawv daws tau paub thiab hnov mloog ua ke. Vim rau qhov nws lub me neej dhau los mas ua rau nws mob mob siab deeg duj daws los txog niaj hnub tam sim no nco rawv tsis ploj. Yog li tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj ywg sawv daws, nej ho rub lub siab ntev thiab qee lub sij hawm rov qab los koom nrog rau kuv es cia peb los mus tham nyob li ntawm tus txiv hlob Zoov Leej nws txoj me dab neeg los yog txoj me neej neeg no, seb nws lub neej dhau los ho yuav mob siab npaum li cas thaum ib tug hluas nkauj es yog yus tus hluas nkauj niaj hnub tham raug ib tug xib fwb muab deev lawm. Yog li txuas ntxiv no rau tom ntej cia peb los mus sib cog tham kiag ua ke seb nws ho yuav muaj qhov lom zem tu siab thiab txaus xu siab li cas nyob rau hauv no nawb. Nyob li xyoo 2004 txug 2005 ntawd mas kuv muaj hnub nyoog thaj tsam li 14 los 15 lub xyoo lawm. Vim ncua ntuj qub qab thaum ntawd mas peb cov nyuag hluas kawm ntawv mas peb yeej muaj 10 xyoo mas peb mam li kawm ne. Ces txog txij yus kawm tag hoob tsib ces yus yeej muaj 15 16 lub xyoo ntawd li los. Yog twb yog kawm keej tsis keej mas twb kawm tsis tas thiab na. Nyob li xyoo ntawd ces peb kawm tag, ces peb tuaj kawm ntawv nyob rau ntawm lub nyuag tsev kawm tiaj nqeeb ntawd los mas. Peb kawm tag tim zos ces peb kawm tag hoob tsib os. Yav ntuj qub qab ntawd mas tsis hais thaum peb kawm hoob tsib, kawm pab thoom rau mas thab nyoos los yeej tau mus kev deb xwb na. Qhov hauv zej hauv zos mas nws tsis tau muaj tsev kawm na. Ib lub kooj twg no mas lawv tsuas pub muaj ib lub hoo hias loj los yog hoo hias txom npum xwb. Ces peb yuav tau mus thaj tsam li xya yim lav kev mus rau 10 lav kev ntawd ces peb mus ko taw xwb na. Yog thaum mus txog li 15 16 lav kev nce rov tod lawm no ces peb yuav tau mus ua vaj ua tsev pw. Ces thaum peb kawm pab thoom ntawd ces 2003 ntawd rov qab los mas peb yeej kheev mus pw tab sis thaum ntawd mas yus tsis tau txawj tham hluas nkauj thiab, muab hais tias nyuam qhuav pib paub tham hluas nkauj ncim ncua los dig xwb no los mas. Ces xyoo ntawd kiag peb kawm tag na, peb kawm tag kiag pab thoom ces peb tuaj kawm nyob rau mas thab nyoos ntawm lub tsev kawm tiaj nqeeb. Xyoo thib ib ntawd ces peb tuaj ces cov hluas nkauj lawv tuaj txawv zos tuaj los muaj, cov nyob rau hauv zos tuaj los muaj na, cov nyob rau ntawm cov zos ntawd es tuaj kawm rov qab, cov nyob rau cov cheeb tsam zos ze na, es lawv tsis tuaj pw na, lawv kawm rov qab los muaj. Thaum no mas peb cov tub kawm thaum no mas tsis tshua coob na. Ib chav tsev no mas tej zaum yog ib hoob ntawd ces yog uas ib xab hias los yog ib co tub kawm, ib hoob ntawd ces yog ib chav ntawd yog ib xab hias lawm, tej zaum mas ob chav yog ib xab hias lawm no na. Ces khwb kav rau ntawm uas xyoo coob xyoo tsawg xwb los mas. Yog li ces peb tuaj kawm rau xyoo 2003 txug 2004 ntawd mas yog kawm nyob rau chav thib ib los yog tias xab thib ib no mas, nyob rau mom ib no mas. Ces peb kawm xyoo ntawd ces kuv yeej pib tham niag hluas nkauj ntawd thawj thawj lub hlis uas yog lub 9 hlis kiag ntawd ces tuaj mus sib ntsib sau npe. Thaum ntawd mas yeej tseem uas tau luaj cov nyuag nroj tej nyuag hav nyom fab fab ntawd ces sawv daws luaj na. Ces lub 9 hlis no mas yeej tsis tau laib kawm ntawv kom pov kab tib thiab ne. Ces sawv daws tuaj ab nas mais los yog tuaj tu vaj tu tsev tu hoob xwb ces yeej sib tham tshuav txij li lub 9 hlis los. Tham xyoo thib ib ntawd ces tham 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 ces nws yeej nyiam kuv, kuv yeej nyiam nws thiab, nws yeej tsis hloov siab ua li hais. Hais txog txoj kev hlub ces ua nkauj ua nraug ces zoo tsis tshaj kuv thiab kuv tus hluas nkauj li na. Tab sis mas thaum ntawd yus yog ib niag hluas ces zoo nkaus yus tseem tab tab tas zog thiab los mas. Qhov yus tau khuv xim los laus li no mas twb yog txoj kev tab tab ntag na. Ces lub 9 hlis ntawd mas cov nais khu los tuaj tsis tau txhij thiab os, tuaj tsis tau txhij na, muaj ib co nais khu poj niam thiab ib co nais khu txiv neej. Ho li ntawm peb cov uas me nyuam tub no mas peb yeej tuaj pw rau hom phav ib yam nkaus. Thaum no mas peb tsis tau ua tsev, peb nyob peb li thaum peb kawm pab thoom lawm os. Ces peb cov me nyuam tub mas coob coob muaj thaj tsam li 20 30 leej na. Peb pw rau chav sab tom no, lawv cov me nyuam ntxhais tsawg me ntsis ces lawv pw rau chav sab tod, vim rau qhov yav ntuj qub qab ntawd mas cov laus es tus nkag nkag siab mas lawv thiaj tso tau tej tub tej ntxhais tuaj kawm ntaub kawm ntawv txog rau mas thab nyoos li no. Ho feem coob feem ntau ces yeej tsis nkag siab, kawm tag pab thoom xwb ces lawv twb tsis pub tuaj lawm ne. Lawv hais tias niag ntxhais yuav mus ua qhua, ces mus kawm kawm txawj kawm ntse los mus ua qhua rau tom luag xwb ces luag twb tsis tso yus kawm lawm no na. Twb tsis tso tej ntxhais kawm lawm, tso tus tub kawm xwb no los mas muab hais na. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces tag rau lub 9 hlis ces txuas lub 10 hli no peb tuaj kawm ua ke, rau qhov no mas nws muaj mas thab nyoos thiab muaj pab thoom tib si ua ke os. Muaj hoob ib txog hoob tsib, ho mas thab nyoos no ces muaj uas mos ib txog rau mos peb, thaum ntawd mas tsis tau muaj mos plaub na. Ces nyuam qhuav pib khab nyaim lub niag hoob hias mas thab nyoos no tshiab tshiab ces peb xuv no mas yog xuv thib ob kiag ntawm uas lub hoob hias mas thab nyoos no kiag xwb na. Yog li ces peb tuaj nyob ua ke rau qhov no ces peb kawm tag xyoo ib los yog tas xyoo mos ib ntawd peb sawv daws kuj nyob ua ke lom zem ntws, hais txog txoj kev nyob noj ces noj sib thab haus zib zeg los mas. Yog leej twg tau nrog kuv nyob dhau li no los lawm ces nej yeej paub na, tham txog lub neej li no ces nej yeej pom zem zuag hais tias thaud kuv yog tus li cas nej yog tus li cas no los mas. Kuv cov phooj cov ywg nyob rau thaum 2004 2005 ntawd tuaj kuv yeej ntseeg hais tias yog nej hnov zaj me neej neeg no mas nej yeej tseem nco tau hais tias kuv yog tus twg kiag ntag os. Ces koj seb lub sij hawm thaum no na, tag xyoo thib ib los yog tag xyoo mos ib es xyoo 2004 2005 ces txuas rau 2005 2006 ntawd kiag lawm os, ces xyoo no yog xyoo peb kawm mos ob. Xyoo kawm mos ob los kuv tus hluas nkauj ntawd nws tuaj rov qab tuaj kawm ces wb yeej kawm ua ke na. Xyoo thib ib no mas hais kiag tias yus tseem me ntsis ntshai hluas nkauj thiab tsis tas li ntawd los txoj kev tham hluas nkauj yus tseem tsis tau keej tham pes tsawg os. Los rau xyoo thib ob ntawd kiag ces yus thiaj li mam txawj tham, nyuaj txawj tham zog na. Txawj tham zog ces tham tham xyoo thib ob ntawd ces kuv tus hluas nkauj wb mas yeej hais ncaj, kawm ntawv los yeej kawm ib hoob, zaum los yeej zaum ua ke. Noj mov los koj yeej tos kuv, kuv yeej tos koj li ntag, tsis hais noj tshais noj su noj hmo li na. Qhov peb yeej nyob ua ke rau tib lub hom phav tab sis lawv pw sab tod peb pw sab tom no xwb ne. Sab tod ces cov neeg ntxhais coob coob thiab, muaj peb tug cov nais khu poj niam thiab ib tug, ob tug nais khu txiv neej nyob tod na, ib tug nplog tug hmoob. Ho peb cov me nyuam tub nyob sab tom no mas yeej yog peb cov me nyuam tub tag nrho xwb los mas. Muab hais tiag tiag thaum ntawd xyov ua cas lawv ho tso cov nais khu nrog poj niam nyob li no thiab tiag, kuv kuj xav tsis thoob tag nrho li thiab na. Mas yeej xav hais tias ua li no mas yeej tsis tshua yog ib qho zoo nkauj kiag li. Ces koj seb thaum ntawd peb pheej nyob li no ces xyoo peb kawm mos ob ces peb nyob nyob li ntawd wb txoj kev ua nkauj ua nraug sib tham mas yeej hais ncaj os. Tham zoo na, koj tseem zaum ntuj teb tag hmo thaum ntawd mas peb tseem taws cov nyuag thiab khais na, thiab taws cov nyuag teeb roj av es muab lub nyuag kaus poom ntawd hliv roj rau ces ua tus nyuag teeb xeeb ntawd ces taws. Tej zaum nej cov hluas nim no kaub kaub nab ces nej tsis paub txog tias taws teeb uas roj av taws li cas lawm na. Mas yog li peb yeej taws li no los mus saib ntawv xwb, yeej tsis tau muaj fais fab ib qho li cas, tsis tau muaj xov tooj li na. Hais kiag tias thaij duab ces tseem yog thaij cov uas koob thaij digital ntawd mas twb yog cov thas xab maim kawg li ntawd. Ces thaum no mas thaij duab ces peb mus thaij ces muaj ib tug nyuag phooj ywg mas nws muaj lub koob thaij thiab. Peb mus thaij duab rau pog tim roob nyom ntsia ntsoov rov qab rau pog nram roob dej sau pog nrad na. Ces coj hluas nkauj mus thaij lub caij thaum uas cov paj nqeeb es sawv daws muab hlawv tag tab tom paj nqeeb dawb paug, mus thaij rau mas zoo nkauj kawg nkaus li na. Yog li xyoo thib ob los yog xyoo peb kawm mos ob no ces yus ib nyuag txawj tham thiab zoo nkaus li nws thiab yus txoj kev sib hlub ces zoo nkaus txawj sib hlub me ntsis lawm mas. Qee hnub tsis noj mov ces yeej nyob rawv hauv hoob zaum, yus nyob nws lub xub ntiag ib chim, nws nyob yus lub xub ntiag ib chim xwb. No ces yeej hais ncaj ntag, txoj kev hlub ces yeej hais ncaj, tham tau kho siab khuav tham seev yees xwb na. Yeej xav tias tom ntej no ces wb yuav los sib sau ua txij ua nkawm xwb xwb li ntag. Tiam sis wb lub tseem muag thiab wb txoj kev xav mas wb yeej hais tias wb yuav tsum kawm ntaub kawm ntawv kom tas. Thaum ntawd mas kawm tag mos peb ces uas tag xab mas thab nyoom toob no, ces kawm tag mos 6 no ces tag xab mas thab nyoos pais no na. Wb lub zeem muag ces wb yuav tsum kawm kom tag mos 6 wb mam li sib yuav no na. Hais ncaj ncaj hais tias qhov yus es tseem tswj tau yus tus kheej hais tias li cas los yuav tsum ua siab ntev tos txog hnub ntawd tso, txoj kev nyob ua ke mas nyob tiag tiam sis mas txoj kev yuav kom hais tias yus thiab nws ua niam txiv txij nkawm no ces yus tsis tau muaj. Hais txog koj thiab kuv wb nyob ua ke no mas tus hluas nkauj thiab yus nyob ua ke txawm yuav sib chwv mus mus los li cas los yeej npaum li niam txiv nyob ua ke lawm ntag tiam sis mas o, yus yeej tseem tswj tau yus tus kheej tus kawg nkaus. Vim rau qhov yeej tau sib tham thiab cog lus los tau ntev niaj ntau zaus lawm no mas. Ces nyob li zaum no ces wb sib tham sib tham los txog rau thaum tsiab peb caug ces kuv thiaj tau mus saib kuv tus hluas nkauj lawm. Thaum no mas peb cov hluas yeej ua nquag mus thiab na. Lub vas thiv no ces sib coj mus rau tus no lub zos, lub vas thiv tom ntej ces ho mus nrog tus tod. Tej zaum uas cov phooj ywg lawv niam thiab txiv luaj teb mus nrog lawv luaj teb los muaj na, noj tsiab peb caug ho mus saib lawv pov pob tham hluas nkauj ua si los muaj. Ces peb mas nquag nquag mus sib saib sib xyuas li no mus mus los los li os. Ces koj seb nyob rau xyoo ntawd ces kuv yeej mus saib tib si mus nrog hluas nkauj lawv ua teb tib si na. Ces yeej xav tias li cas los yus yeej yuav tsum yuav nws, nws yuav tsum yuav yus xwb, txoj kev xav rau tom ntej ces yeej xav tias wb yeej yuav tsum yog txij yog nkawm. Tiam sis mas ua li hais na, paub lub neej dhau los tsis paub lub neej dhau mus rau tom ntej, yav tom ntej mas tsis paub xyov nws yuav zoo li cas ne. Ua li hais update mas update ntawd dhau los mas paub, tiam sis a na khod mas yus tsis paub tias xyov nws yuav zoo li cas. Yus tsuas khaj vam thiab xav tseg hais tias wb lub neej tom ntej mas wb yuav tsum ua li no rau li no no xwb os. Yog li ces thaum uas wb mus nyob rau ntawm lawv ces lawv niam thiab lawv txiv lawv yeej xav tias tej zaum wb mas xyov puas yuav dhau xyoo ntawd no na. Tiam sis wb kawm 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 tag xyoo mos ob ntawd wb kuj yeej tsis sib yuav thiab, yeej tseem yuav ua nkauj ua nraug zoo zoo xwb na. Kuv yeej tseem nco ntsoov tej chaw wb nyob tej chaw wb zaum no mas, cim rawv cia los txog niaj hnub no. Koj seb thaum ntawd ntuj teb tag hmo wb mus saib ntawv rau pem hoob, es ob leeg pw ua ke, ob leeg nyob ua ke, sib khooj ua ke, es zoo nkaus li ntuj teb tag hmo tsis nco qab hnov no na. Lub caij no no rau tej khau phem phem thaum ntawd mas yus niam yus txiv lawv yeej txom txom nyem na. Tau lub nyuag tsho tuab zog xwb mas twb zoo lawm os. Ces yus lub tsho ces yeej nws hnav nws lub tsho yus hnav ntag. Yog li ces yeej nyob ua ke ntuj teb tag hmo, taws teeb los taws thiaj khaim, thaum ntawd mas yog yuav tau thiaj khaim kuj taws thiaj khaim, yuav tsis tau ces yeej yuav roj av thiaj kav ntev me ntsis xwb os. Thiab peb cov uas yav ntuj qub qab kawm ntaub kawm ntawv mas yeej hais ncaj na, txawm tham hluas nkauj los yeej tsis luab npaum li cas thiab, tsis tag li ntawd los hluas nkauj yeej rau siab yus los yeej rau siab. Kam kev kawm ntaub kawm ntawv ces nws los yeej tau yus los yeej tau na. Yuav kom tau uas thib ib thib ob txhua txhua lub hli mas kuj yeej tsis tau thiab, tiam sis mas yeej tau, muaj qee zaum yeej tau nrog luag tau thib ib thib ob sib txeeb tas li, zaum no lawv tau lwm zaum yus tau no. Ces mus kawm ntaub kawm ntawv thiab hais txog mus laub npaum hnias mas o, txawm yog ob leeg mus zaum ua ke es mus laub qhov twg yus tsis nkag siab los yus nug nws, nws tsis nkag siab nws nug yus ces sib qhia sib qhia, ces kawm kawm dhau xyoo mos ob ntawd lauj. Kawm kiag dhau xyoo mos ob ntawd tuaj mus rau xyoo mos peb kab hais tias thaum uas peb tuaj kawm rau lub cuaj hlis ntawd ces wb yeej ncaim tes thiab thaum uas peb phav peb lub hlis ntawd ces yeej tsis sib pom li na na. Tsis tau sib ntsib, tsis tau sib tham, tsis sib pom li. Tsuas yog hais tias sau ntaub sau ntawv mas peb cov thaum ub mas tseem sau cov xoos cov maim na. Yog leej twg tau sau dhau los li kuv ces nej yeej nkag siab na. Yus nco nco nws los yus sau ntaub sau ntawv rau lawv xa mus. Nws nco yus nws sau ntaub sau ntawv rau nws, rau lawv xa tuaj rau yus. Koj tsis paub hais nyob rau lub sij hawm ntawd es peb cov ntawv nkauj ntawv nraug na, sau tau tsheej niag tus ho tseem tuab tshaj tsheej phau ntawv loj loj na. Nws txhua txhua tsab ntawv nws sau thiab nws xa tuaj es nws nco yus hais txog lus zoo lus qab zib rau yus, yus khaws cia tag. Tsis zoo li niaj hnub tam sim no txoj kev sib tham yuav tham tham xab maim es hu kiag xov tooj koj nco kuv ces qhib koob saib, kuv nco koj ces qhib koob tsom kuv ntsia koj ne. Nws tsis zoo li ntawd os, tsuas yog hais tias koj xav ntsoov nws lo lus cim rawv nws lub suab luag rau hauv koj lub siab lub ntsws hais tias lo lus no mas nws hais rau kuv ntag. Lo lus mas nws hais li no rau kuv, yog nws nyob ze kuv mas ntshe twb ua li no li no li no no. O, nyob rawv hauv nruab siab, sim neej no yeej nco tsis ploj tiag tiag li na. Ces dua li thaum peb kawm ntawv mos ob ntawd los mus mas peb yeej tsis lam pw tsis lam nyob, vas xaum vas thiv peb tsis nyob ne, yeej nquag nquag mus tsev xwb. Tab sis mas peb kawm tuaj rau xyoo mos peb ntawd kiag ces yog xyoo uas hnyav lawm na. Yog xyoo uas hnyav, muab hais tias yuav kawm uas mus xeem cov xab no ces koj yuav tau khub khuab npua niag kawm ntau tshaj qub, lawv xeej tshaj qub thiaj yuav xeem tau no los mas, muab hais kiag li ntawd los mas. Ces koj saib xyoo no peb cov phooj ywg cov kawm rau uas hoob cov xab ntawd ces peb yeej nquag nquag nyob thiab, yeej nquag nquag saib ntawv tsis tshua mus tsev pes tsawg lawm na. Ces nyob li thaum uas peb kawm kawm ntawv los mus txog rau thaum yuav xeem phab nyas thib ib ntawd ntag los mas, yuav xeem phab nyas thib ib ces cov niag khu, cov niag poj niam uas khu ntawd mus tsev tas lawm. Cov niag uas poj niam cov niag ntxhais kawm ntawv ntawd na lawv rov tseem kawm hoob qis ces lawv mus tsev tas thiab. Ho ntawm kuv tus hluas nkauj kuv tham tham ntawd ib tug phooj ywg mas nws yeej kawm ua ke tib hoob ntag, tiam sis nws tseem xav tias thiv ntawd nws tsis nyob nws mus tsev lawm thiab no los. Ces peb cov me nyuam tub ces tshuav peb muaj tsib leeg peb nyob lawm thiab xwb. Ces niag xib fwb uas Hmoob ntawd nrog kuv niag hluas nkauj nyob sab tod, pw sab tod los. Yeej taws thiaj khais nra paug ntag, ces muaj ib lub nyuag qhov me me, cov niag tsev ntawd mas tsev xov thuv ces lub nyuag qhov thuv, lub nyuag qhov uas tsev ntawd mus ces txawm pom na. Pom ces kuv niag hluas nkauj nyob rau sab tod ces nws saib saib ntawv, ho niag uas xib fwb ntawd nyob sab pem, nws nyob sab nrad ua nyuag leej txaj ne. Nws nyob pw sab pem ho pw sab nrad. Ces kuv txawm xav tias, ab, ua cas kuv tus hluas nkauj ib leeg nws yuav hmo no yuav pw, nws hmo ntawd mas yog hmo uas vam xuv tsaus ntuj kiag xwb os. Ces niag xib fwb ntawd los lwm hmo ces nws mam mus tsev thiab, hmo ntawd nws tsis tau mus, hnub vas xaum ntawd ces mam mus tsev vim rau qhov cov tuaj qub qab mas muaj cov khu los mus qhia es phas thab ntawd ne. Cov no ces yeej yog tib co uas tsis tau laib nyiaj noj thiab xwb os. Ces tib co txom txom nyem yeej tsis muaj lus cav tsis muaj lus thij caij ces tos tsheb lus me mus tsev thiab xwb no na. Ces hnub niag vas xuv ntawd ces qhia ntawv ob tos ces nws tsis ncav tsheb lawm ces yuav tau ua tos tsheb hnub vas xaum sawv ntxov ces mam mus ces hnub vas thiv mam rov tuaj mus ib hmos tsev no na. Ces hmo ntawd ces niag xib fwb ntawd pw sab tod los, ces tab tom thaj tsam thaum ntawd mas peb tseem saib saib ntawv txog 9 moos ces nws yeej saib saib ntawv ntawm nws hoob txaj sab nrad thiab. Ces ua cas kuv xauj lub niag qhov tsev mus ces ua cas niag xib fwb ntawd cia li sawv pem los na. Sawv kiag pem los ces cia li los khawm nkaus nws ces thaum no mas twb tsis tau tshuab tus niag thiaj khais li os. Ces cia li muab nws txhom puag kiag ces o, thaum ntawd mas kuv xav tias nws yuav qw los tsis zoo qw, ua cas tsis zoo ua cas los xyov yog ua li cas li na. Ces cia li muab mos kiag rau saum txaj lawm lauj, mloog ntsoov ces o, yeej yog nrog kuv tus hluas nkauj pw kiag ua niam txiv txij nkawm saum txaj saum chaw ntag na. Ces yeej hnov ua nws suab nrov doog diaj tod tuaj lawm lauj. Ces o, mob siab tiag tiag, thaum ntawd mas yus lub siab mas tig tooj tig tooj tig tooj tig tooj sib ntaus nruj mas hnov tau mas chim neeg tiag tiag li lauj. Thaum ntawd ces muab hais kiag tias yog lam muaj poov fam muaj laj npawj tej ces yeej cuam ua kom nrov poog rau. Kuv mas niam mus xauj tom qhov rooj ob peb lwm xauj lub niag qhov ntawd mus ces o, yeej pom tiag lauj. Thaum ntawd ces nws uas muab mos kiag rau saud ces nws muab niag thiaj khais tshuab kiag lawm na. Tshuab kiag ho peb tom no mas peb tseem taws ntsa vus os, peb cov niag uas hluas tom no ces ib co niag pw tim ces kaum tsev, ho kuv ces thiaj pw puab kiag rau ntawd thiab no los mas. Yog yus lam pw rau tim ces kaum tsev ces tsis hnov, hnov los kab tias ntshe nyab yuav tsis mob siab npaum cas thiab los mas. Tab sis mas thaum ntawd ces pw kiag rau ntawm qhov ntawd thiab ces ntuj, yus lub siab mas dai rhuam mob tiag tiag li. Tsis paub hais tias nej xyov zoo li cas na, thaum no ces hnov mob zoo nkaus kiv pes lees mas mob tiag tiag no, mob siab ces mob npaum li ntawd xwb na. Tsis muaj yam yuav mob tshaj no li los. Hnov mob ncu nco hauv yus lub siab lub ntsws tuaj mas, sim neej no lawm lauj, thiaj txawj mob siab tiag tiag li ntag na. Ces yog li ces kuv yeej mob mob siab kawg nkaus na, tsis pom qab yuav ua tau zaj twg, tsis paub yuav ua li cas li na. Yog li ces kuv yeej chim chim, kuv yeej tsis pom qab yuav hais li cas. Hmo ntawd pw tua tsis tau dab ntub. Ces xyov yog hais tias thaum nkawd pw ua ke tag li no na, Niam txiv fwb ntawd muab kuv niag hluas nkauj mos tag li no es cov nkawd pw ib hmo ua ke los xyov yog nyias rov qab mus pw nyias li na, muab teeb tshuab ces tuag nti li ntawd ib hmo lawm xwb ne. Yog li ces peb pw pw kaj ntug kuv yeej tuaj tsis tau dab ntub nti kuj khuav kuj khuav kuj khuav kuj khuav li ntawd lawm. Ces kuv tsis paub hais tias xyov kuv tus hluas nkauj paub tias kuv paub lawm los tsis paub li lawm, tej zaum nws yuav xav tias kuv tsis paub thiab nws thiaj tsis qw nws thiaj tsis ua cas li lawm. Ces koj saib kaj ntug tag kis peb mas yeej siv tib lub tsev mov ua tshais xwb, ua tshais ua hmo los yog ua zaub ua mov noj ces peb yeej siv tib lub xwb os. Kaj ntug ntawd ces nws sawv los ua tshais na, sawv los zaum tib tug txawv txawv tas zog zoo nkaus li nws muaj txoj kev xav ntau ntau na. Ces tus niag txiv fwb ntawd ces nws sawv tsees ces kaj ntug ntawd ces nws twb tsis noj tshais ces nws cia li lawm. Mus tos tsheb ces tsheb 6 npoo xwb ne, ces tsis tau noj tshais os. Ces nws cia li lawm ces hnub ntawd ces kuv mus nrog nws nyob sab tod ces kuv mus saib saib tej chaw tag. Kuv saib tej chaw ntawd tag ces kuv saib tom nws daim pam ces muaj muaj ntshav. Ces kuv thiaj nug tias ua cas txawv txawv li ntawd, nws hais tias nws coj khaub ncaws xwb. Tiam sis thaum kuv nug kiag li no mas nws ua ntsej muag liab pes vog ho zoo nkaus li nws yeej xav kiag hais tias tsam ntsis yog yus paub lawm no na. Ces kuv nug nws yeej tsis qhia thiab ces ob txij kiag thaum ntawd los ces zoo nkaus li tus niag xib fwb no nws muab qhib tag li ntawd ces kuv tus niag hluas nkauj no cia li muaj tso niag nyiam los yog muaj tso niag uas xav li cas pom dheev thaum twg ces ceeb tej niag plhaw rau ne. Hais kiag hais tias nej cov tham tham hluas nkauj na los yeej ib yam nkaus li ntawd, yog tus hluas nkauj yus tau uas nrog nws nyob es tau nyob saum txaj saum chaw niam txiv tij nkawm tag lawm ces yeej ib yam nkaus li na. Tsawg tsawg tus mas nws thiaj li tsis ua tej niag ceeb tej niag plhaw li ntawd xwb. Feem ntau tiag tiag ces yeej zoo li ntawd, pom dheev ces nws yeej muab qhov niag ntawd coj los xav kiag ua ntej ntag. Ces koj seb peb xeem ntawd tag, muab hais tias thaum ntawd mas peb xeem phaj yees thib ib tag ntawd ces nws zoo nkaus kho kho siab li lawm, nws kho kho siab li lawm na. Tiam sis mas niag xib fwb ntawd tsuas yog pw npag ntawd xwb ces nws cia li mus tsev, nws yeej tsis pw li lawm. Tab sis mas yus tsis paub tias lawv mas lawv pheej pw ua ke rau sab tod no, cov niag txiv neej xyaw poj niam li ntawd mas yus tsis ntseeg siab tau li lawm na. Tej zaum mas nws tos rawv tawm rooj mus qhov twg nws kuj mus lawv qab mus lawm los paub tsis tau qhov no ces yus yeej tsis mab cai li lawm. Ho yus los muaj ib txoj kev xav hais tias, ua cas yus tus hluas nkauj cia li ua li no lawm, chim siab lub quj qawv rau hauv siab hauv ntsws li lawm. Ces xav npaum li cas los tsis tuag siab li lawm, zoo nkaus yus txoj kev hlub cia li muaj ib theem niag txias kiag li lawm na. Muaj ib hnub wb mus rau pob pem ua ntawm peb qaum niag ntawd rau pem mas muaj ib cov niag hav qeeb yeej txij nkaus qhov tso txij duav ntawd na. Rau pem ces kuv thiaj nug nws hais tias ua li cas wb txoj kev hlub koj xav li cas lawm xwb. Nws hais tias tseem zoo li qub, tab sis thaum kuv nug txog kiag li no ces nws ua ntsej muag liab pes vog kua muag poob thav rau kuv li os. Ces zoo nkaus nws xoom xaim kuv tsawv lawm na, nws xoom xaim tias tej zaum kuv paub li lawm no na. Qhov tias kuv mas kuv lub txaj pw ze ze ntawd ces nws xoom xaim li lawm. Nws quaj kiag nws hais tias nws hlub kuv heev no ces thaum ntawd ces nws hais tias nws hlub kuv heev no ces nws cia li pw kiag rau kuv xub ntiag, nws cev tes los xuas zog kuv, nws hais tias zaum no cia rau koj no rau kuv li na. Yog li wb pw ua ke pem txaus wb mam li los, ces nws quaj quaj tas zog rau kuv li lawm xwb os. Tsis zoo li txhia zaum li lawm na, nws quaj quaj ces nws hais tias xyov nws yuav ua neej nyob li cas. Hais no rau kuv li lawm xwb ces kuv yeej paub tau hais tias zaum no ces wb txoj kev hlub ces ntshe yuav tag li no lauj. Hais txog txoj kev mob siab ntsim siab ntxhov plawv ces thaum no lub siab yeej dai thuam ua ywj fab ywj fwj nyob tsis tus na kwv tij na. Kuv ntseeg hais tias nej cov hluas los yog tias nej phaum laus tau tham hluas nkauj dhau los mus es ntsib tus naj npawb thiab tus leb no ces zoo li cas ces kuv zoo li ntawd ntag mas. Koj yuav tham qhia tus phooj ywg twg los yeej tsis zoo tham, ua li cas tsis zoo ua li na. Ces koj seb nyob rau lub vas thiv thaum peb phav pheej hias thib ib ntawd, es peb nyuam qhuav yuav rov qab tuaj kawm ntawv es nyob rau pheej hias thib ob kiag xwb na. Ces muaj ib tug hluas nraug tuaj tham nws tshiab os, raws li cov phooj ywg nyob rau pem lawv lub zos thiab nws tus phooj ywg hais rau kuv tias, Nyob li tus phooj ywg ntawd nws tus hluas nraug ntawd nim quaj tuaj tham ob zaug nkaus xwb no na. Tuaj tham ob zaug tab sis thaum ntawd mas tab tom yog hnub uas lawv sawv kev, peb sawv kev tuaj ces hnub vas thiv ne, sawv kev tuaj txog rau tim uas muaj ib lub nyuag qaum zos, lub nyuag zos tid mas peb sawv daws yeej tuaj tshuam tib txoj kev ntawd mas tuaj tab sis peb tuaj tsis tau txog ces lawv ua ntej lawm. Txog ntawd ces nws txawm nrog nws tus niag Hmoob ntawd lawv qab no na, lawv qab ces xyov nws ua nws li cas ces tuaj ces cia li tsis tuaj kawm ntawv lawm, cia li nrog niag Hmoob ntawd pais li lawm no na. Ces yog li ces thaum niag phooj ywg ntawd nws ua ntej tuaj nws xav tias nyaj nkawd twb los lawv qab li ntawd puag pem zos tuaj ces nyaj yuav tuaj rau tom hoo hias na. Tuaj tuaj txog tom hoo hias tuaj tod tsaus ntuj thab pom tuaj. Thab pom tuaj ces thaum peb tuaj txog tsaus ntuj ntawd ces kuv tuaj los yeej tsis pom thiab ces kuv txawm nug tias ua li uas kuv tus phooj ywg los tus hluas nkauj pom tuaj. Tias tuaj kawg tab sis mas xyov cas cia li tsis pom es xyov yog muaj ib niag Hmoob nrog thiab ntshe raws niag Hmoob ntawd mus los ua cas. Thaum no ces yeej mob yus siab kawg na, hnov hais tias nrog ib niag Hmoob no mas yus txhawj kawg thiab ntshai kawg os, hais tias tsam ib niag Hmoob ntawd ua cas rau lawm thiab lauj. Ntshai ntshai tab sis mas hnub tom qab kiag ces lawv twb tuaj mus fiv xov teem tshoob tias lawv yuav lawm na. Lawv yuav lawm no ces mam li tig mob siab mas tig xav txhua yam txhua tsav lub neej dhau los tias ua cas yuav hlub nws lub me cev nkauj xwb zeej zam tag npaum li. Tsim nyog yus twb yog tus xub qhib nws lub cev ntaj xib ntsug, ua cas txog thaum kawg los tseem yog tus niag xib fwb ntawd muab nws qhib deev tas. Txog thaum kawg yus yog tus tom qab thiab, yus yog tus xub tham, yus yog tus xub uas ntsib muaj kev hlub nrog rau nws zoo tshaj plaws los lo lus mas muaj ua ntej tshaj lawm. Tej lus qab zib hais txhiaj txhua tab sis ua cas nws lub cev ntaj xib ntsug es yus tsis tau khawm tsis tau puag, khuv xim tiag tiag li no. Yog li nyob rau lub sij hawm ntawd los kuv mam tig xav ib tog ib theem zuj zus tias qhov nws txiav txim siab mus yuav txiv ntawd es nws tsis tos kuv mas nws yeej xav lawm hais tias li cas los nws lub cev ntaj xib ntsug ntawd puas rau ib tug neeg twg lawm. Ces kuv yeej muaj qhov xav thiab xu siab vim rau qhov nws xoom xaim tias kuv yeej paub li lawm, kuv yeej tsis tham qhia qhia lub ntsiab, tiam sis kuv pheej me ntsis nug nws lawm na ces nws yeej xoom xaim li lawm. Vim rau qhov txiv neej thiab poj niam nyob ua ke pw es saum txaj saum chaw ua nws nrov doog diaj lawm ces kab tias nyaj tsuas tag li ntawd lawm xwb na. Nyob li ntawm nej cov mloog los nej mam tig rov xav hais tias yog li ntawd ne puas yuav zoo lawm thiab, puas tsim nyog kuv nug thiab. Ces kuv yeej xav lawm hais tias zaum no nws ua ib siab tso plhuav kuv tseg nws mus yuav txiv lawm los kawg kav liam puam chawj no na, vim rau qhov kuv saib ces ntshe wb txoj kev hlub kev uas nkauj kev nraug yuav mus tsis taus rau tom ntej lawm thiab. Ces thaum nws yuav txiv ntawd ces lawv yeej caw tib si os, cov Hmoob yav ntuj qub qab ntawd mas lawv yeej ua npav txawj tib si thiab na, pem toj siab los lawv yeej caw tib si ces peb thiaj li mus koom. Nws hais rau nws ib tug phooj ywg thaum ntawd nws hais tias nws hlub kuv heev, hais rau tus phooj ywg ntawd los hais rau kuv tias nws hlub kuv heev li. Nws nco kuv tshaj plaws sawv nraim duab siab tsis ploj tab sis niam ua tsis tau li cas lawm xwb. Es cas pees kom tag tiam neej no kom kuv khuv xim nws thiab los ho xav tias tej zaum wb txoj hmoo yeej tsis txog. Es wb ua nkauj ua nraug wb sib tham teem cia li wb txoj kev xav txoj kev ntshaw, wb los hom phiaj thiaj mus tsis nto thiaj mus tsis txog no na. Yog li ces thaum ntawd peb mus nrog lawv noj tshoob tag yus mus pom nws thiab nws pom yus mas tsis zoo los zaum ua ke nyob ua ke tab sis mas nws yeej quaj tas zog na, quaj tas zog ntsia tsis tau yus li, tauv tsis tau lub kua muag yus los yeej tauv tsis tau lub kua muag yuav ntsia nws li thiab. Tiam sis pom ib muag li ntawd tag xwb ces kuv cia li tsum. Kuv tsum ces kuv ua ib siab tso tseg, muab hais tias koj txawm yuav nco thiab hlub hmov tshua npaum cas los kawg yog luag tus luag yuav lawm ces kav liam. Ces txij li ntawd los rau tom qab no kuv mam tig rov qab muab xav ces ua neej nyob yog thaum ntawd yus tsis txhob ruam ruam. Es yog hais tias thaum nws ib leeg nyob li ntawd yus txhob nyob yus sab tom no na, es yus mus nrog kiag nws nyob sab tod ces tej zaum yuav tsis raug rhuav tsis raug ua li ntawd ces tej zaum wb txoj kev hlub yuav tsis puas thiab no na. Es txawm phem thiab zoo los yog yus thiab nws xwb na, ces tej zaum yeej tsis muaj dab tsi thiab tab sis tim yus txoj kev ruam zog lawm thiab. Vim rau qhov thaum ntawd yus niag hluas thiab ne, hais ncaj kiag tias tsis tau uas nrog poj niam yuav pw dua ces ntshai ntshai thiab. Yus yeej xav tias nws twb hais li ntawd rau yus thiab yus hais li ntawd rau nws ces tej zaum txoj kev hlub nyaj nws yuav ruaj khov li ntawd no na. Ces qhov no mas thiaj ua rau yus mob dai thuam lub siab los laus li no es tseem nyob rawv yus lub ntsiab muag tsis ploj na. Ces nyob li xyoo ntawd dhau plaws thaum xyoo peb kawm uas mos peb ntawd nws tsis tau xeem, nws kawm tag phab nyas thib ib nws mus yuav txiv lawm ces kuv thiaj li kho siab tau muaj ib ntus kiag tau ib hlis kiag los yog na. Qhov wb niaj hnub zaum ua ke os, niaj hnub nyob ua ke, niaj hnub zaum ua ke. Yog li ces txhua txhua tag kis txhua txhua hnub sawv los tsis pom, mus zaum lub rooj qub tsis muaj neeg lawm, tshuav yus tib leeg zaum xwb. Xav xav qee thaum yus kuj kua muag poob, xav xav qee thaum yus lub kua muag kuj los nco txog nws sawv nraim nruab siab tsis ploj. Sim neej no ntshe yuav tsis muaj ib zaug hais tias yuav tau rov qab mus kawm ntawv es zaum ua ke, rov qab mus pom thiab rov qab nyob zoo li qub yav ntuj qub qab tag los thaum ub lawm na. No mas tsuas yog muab tham coj los mus ua ib txoj me neej neeg rau sawv daws mloog lawm xwb. Tas tiam neej no ces ntshe tsuas muaj ib zaug lawm xwb na, mas yeej nco tiag tiag rau hauv lub siab lub ntsws tsis ploj li os. Yog li ntawm kuv txoj me neej neeg thiab kuv lub neej dhau los, ib tug hluas nkauj raug xib fwb muab rhuav los yog deev los lawm, es txog thaum kawg yus thiaj plam tsis tau. Yeej yog ib lub neej txaus txaus tu siab kawg, vim rau qhov lub neej ua nkauj ua nraug, es txoj kev yus xav ntawd nws tsis thooj li yus lub siab xav. Ua li tej laus ib txwm hais, xav luaj ntuj ces, xav luaj nyuj ces xu luaj ntuj, xav luaj teb ces, xav luaj zeb xu luaj teb lawm, ces thiaj li tsis tau na. Es lub neej thiaj li los mus khuam ntab khuam ntuv los txog tog txog nrab, nws thiaj li mus ua nws lub neej lawm. Yus los thiaj plam nws, nws thiaj plam yus tsis sib tau. Kuv ntseeg thiab ruaj siab hais tias niaj hnub tam sim no ntshe nws lub neej twb muaj ntxhais rov muaj vauv lawm na. Es txawm li cas los xij peem yog nyob li tus niam tsev los yog kuv tus hluas nkauj dhau los lawm, es koj ho hnov txog txoj me neej neeg no los koj txhob chim npau taws rau kuv thiab os. Kuv tsis yog txhob txwm muab tham los rhuav, tab sis kuv nco lub neej qub qab dhau los, sawv nraim nruab siab tsis ploj, ces kuv thiaj li muab tham los mus tso rau peb ntiaj teb sawv daws hnov. Es yog li tsoom mloog hmov tshua sawv daws nyob li tsoom niam tsoom txiv sawv daws, kuv ntseeg tias txhua txhua tus nyias yeej muaj nyias ib zaj me neej neeg sawv nraim nruab siab tsis ploj nyob li thaum hluas na. Es nyob li koj zaj ho muaj no los koj ho muab tham pub rau peb sawv daws mloog, hais tias koj zaj ho yog zaj zoo li cas, tu siab li cas, txaus los lub kua muag li cas, txaus chim li cas, npau taws li cas. Kev ua nkauj ua nraug nyob mas kuv ntseeg tias txhua txhua tus, tsis hais tus poj niam los yog tus txiv neej yeej muaj ib txoj kev khuv khuv xim ib tug Hmoob twg, khuv khuv xim ib tug hluas nraug twg, ib tug hluas nkauj twg. Lub cev zeej zam cev ntaj xib ntsug cev hluas nkauj hluas nraug, kuv tsis swb tau rau koj, koj tsis swb tau rau kuv. Vim thaum ntawd tus hluas nkauj los yeej ntshai, tus hluas nraug los yeej ruam. Ces txog thaum kawg thiaj li plam tsis tau sib yuav, yog ib txoj me neej neeg nyias yeej tu tu nyias lub siab, nyias yeej khuv khuv xim tshaj plaws nyob rau nyias nruab siab. Es yog li ntawm kuv txoj me neej neeg ces muab tham thiab xaus tso tseg li no xwb. Txawm leej twg hnov los tsis txhob sau ntaub sau ntawv cem phem phem rau kuv tias kuv niam kab txwm ruam li ub li no los na. Vim rau qhov thaum ntawd yus hlub hlub nws tab sis mas txoj kev hlub yuam kev deb deb lawm. Tiag tiag qhov tseem ntsiab ntawm txoj kev hlub ces twb yog qhov ntawd xwb. Tab sis yus txoj kev hlub ces xav tias hlub ces nqaij daim tawv, hlub noj hlub haus sab nraum no ces yog lawm no. Tiam sis tiag tiag lub tseem ntsiab txoj kev hlub tsis yog li ntawd os. Es txawm li cas los xij peem, nej mloog tag los xaus rau qhov no los yog nej ho nyiam txog txoj kev tham li no nco ntsoov los nyem lub tswb follow kuv thiab, es kom kuv ho muaj dag muaj zog xav nrog nej uas nyob tham rau nej sawv daws mloog na. Yog nej tsis los pab follow rau kuv thiab no ces kuv kuj nkees nkees los tham thiab na. Es ua tsaug ntau ntau rau cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv sawv daws nej qee lub sij hawm los koom kuv pib txog xaus qhov no. Thov kom nej txhua leej txhua tus los mloog lawm tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li rov qab los sib cog mloog thiab sib cog paub dua rau txoj me neej neeg los yog lwm tus lub me neej rau yav tom ntej. Es ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws, vam thiab cia siab tias nej tseem los pab txhawb nqa kuv ua ntu zus thiab. Cov ho muaj txog koj lub me neej es tu tu siab li cas los xa tuaj rau kuv tham pub rau peb sawv daws mloog na. Es ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv nrog rau cov phooj ywg sawv daws. Thov nej cov los mloog lawm kom tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo, ua yam twg los kom tau raws li siab nyiam siab xav xwb, peb mam rov qab los sib ntsib nyob rau uas hnub tshiab los yog txoj me neej neeg tshiab tom ntej no. Peb peb mam sib ntsib dua.